Empresarionan, bon bini na e di ocho edishon di Global Entrepreneurship Week Curaçao 2022. Global Entrepreneurship Week ta pone énfasis riba importansia di empresarionan riba nos isla. Empresanan chikitu i mediano no ta solamente e wesu di lomba di nos ekonomia, pero e ta e wesu di lomba di inovashon i progreso di nos komunidat. Si empresarionan nos no tin tur e diferente negoshinan, produktonan, servisionan ku aktualmente nos nos ta disfrutá di dje riba nos dushi isla. Ta p'esei durante e siman aki nos ta selebrá e logro di éksitonan di nos empresarionan. E hendenan aki ta dispuesto di tuma riesgo ku Ku perseveransia, talento i trabounan duru i krea i ta krea negoshinan eksitoso i inovativo ku ta reflehá e esensia di entrepreneurship. Global Entrepreneurship Week ta e plataforma ideal pa empresarionan kompartí pa kompartí nan pensamentunan i nan nesesidatnan. E tema di e aña aki ta Let's Do Business. Ku e tema aki nos ke mira mas kolaborashon ku otro, desaroyo mas di mas produktonan, servisionan, prosesonan inovativo pa asina logra mas di nos metanan ku ta posibel. Kolaborashon den konteksto di entrepreneurship por tin un impakto inmenso den nos ekonomia i komunidat en general. Pero empresarionan ta kolaborá pa alsa otro i bira partner ku otro riba proyektonan. I papiando di kolaborashon, mi ke enkurashá tambe pa bini ku inisiativanan di kooperashon entre nos islanan. Pasobra manera Henry Ford a bisa, If everyone move forward together, then success will take care of itself. Pues, si tur hende traha pa bai dilanti huntu, éksito lo bini di su mes. Ku esaki, bo ta mira ku kolaborashon ta benefisiá nos tur.